उनके खून में है कि हाँ, हमारे पास इतना पैसा है, कम पैसा है, उसी से हमको सब चलाना है, बच्चों को पढ़ाना है, खाना खिलाना है, घर बनाना है और फिर अपने पैर में भी खड़ा होना है। तो औरत सबसे अच्छा जानती है, वो she is the best judge to know what is right for her family. And if a woman knows what is good for her family, she knows what is good for the society and for the country. तो अभी आते हैं, anyway, हमने आपको बहुत बोला, अभी शायद हम लोग अभी थोड़ा सा महारानी सुलक्षणा देवी या सुदक्षिणा देवी के बारे में बोलते हैं। तो जैसा हमने बोला, हमारा काम है त्रिपुरा के हेरिटेज, कल्चर और हिस्ट्री के बारे में रिसर्च करना। हमारा एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है इंटैक, Indian National Trust for Art and Cultural Heritage, और हम त्रिपुरा के इंचार्ज हैं, कन्वीनर। तो बहुत साल से हम लोग रिसर्च कर रहे हैं त्रिपुरा के अलग-अलग जगह में, मंदिर और हमारे एनवायरनमेंट, पैलेस कैसे करके प्रिजर्व करना है, हमारे music, dance, culture, बहुत कुछ है इसमें। तो ये सब करने के टाइम में कुछ पुराने मंदिर है यहीं पे उदयपुर में, उसमें आपका जगन्नाथ मंदिर है। तो उस जगन्नाथ मंदिर में जब भी महाराजों ने पहले कुछ बनाते थे या महारानी कुछ बनाने से, उसमें एक इंस्क्रिप्शन होता था, मतलब एक राइटिंग होता था, और वो मंदिर में लगा जाता था कोई भी शुभ अवसर में, कोई अच्छा काम करने से। तो कृष्ण किशोर माणिक्य जब उन्होंने कैपिटल शिफ्ट किया उदयपुर से, जो अभी पुराना अगरतला, उस टाइम वो नया अगरतला बोलते थे, खैरपुर, तब भी उन्होंने एक वो स्टोन में इंस्क्रिप्शन राइटिंग लिखा। और यहीं पे जगन्नाथ डोल बोल के वहां पे भी इंस्क्रिप्शन है। वो हुआ था त्रिपुरा के नया साल में। वो अभी हमारे त्रिपुरा ईरा देखने से त्रिपुरा अब्दों में 1254, 1254, या तो एडी में, 1844 एडी में जगन्नाथ डोल बनाया गया था और वहां पे तीन मूर्ति रखा गया था, जगन्नाथ, सुभद्रा और बलराम का। और ये काम किया था महारानी सुलक्षणा देवी, उसमें लिखा है महारानी सुलक्षणा देवी और कृष्ण किशोर माणिक्य। तो हमको लगता है कोई कोई कॉइन्स भी है, उससे भी पता चलता है कि शायद सुदक्षिणा देवी और सुलक्षणा देवी एक ही है, नाम अलग अलग ढंग से लिखा है। जो भी हो, रिसर्च चाहिए, पर फिर भी ये छोटे बातों में हमको कोई डिवाइड नहीं होना है। हमको ये सीखना है महारानी से कि उनका कितना पावर था, वो कितना सपोर्ट करते थे अपने महाराजाओं को, और जो डिसीजंस है, जो भी कोई काम होने से महाराज हमेशा अपने महारानी से भी पूछते थे कोई भी कार्य करने के पहले। तो इससे ये पता चलता है कि औरतों को भी कितना बड़ा दर्जा मिलता था, कितना हक मिलता था। ये लिखा गया है, हम आपको किताब भी बोल देते हैं। वो किताब महाराजा राधा किशोर माणिक्य के टाइम में लिखा गया था, इन 1907। महाराजा राधा किशोर माणिक्य ने बोला कि जितने भी पुराना पैलेस, टेम्पल, मंदिर को छोड़ के भी और भी जगह है, जिधर में भी ये सब लिखा गया है हिस्ट्री के लिए, वो किताब बनाना चाहिए। तो वो किताब था श्रेणीमाला शिलालिपि संग्रह। तो उसमें ये हम 2 दिन पहले हम ऐसी किताब पढ़ रहे थे, तब हमने बोला, "अरे, नाम ऐसा है।" तब हमने सोचा, चलो, खबर देना चाहिए। लाइफ में बहुत सीखने को मिलता है। ज्ञान का कोई अंत नहीं होता है। ज्ञान हमेशा हम लोग को आगे बढ़ाएगा और हम लोग को यूनाइट करेगा, क्योंकि शिक्षा सबसे बड़ी चीज है। और इसको छोड़ के भी बहुत कुछ है, कॉइन्स भी है, उसमें भी लिखा गया है। पर जैसा मैं बोला, ये सब छोटी बात है। हम लोग का मेन उद्देश्य, आज हम लोग यहाँ पे सब आए हैं, बहुत खुशी का दिन है, महारानी का ये जो जन्मदिन है, ये मनाने के लिए। महारानी का समय कैसा होगा उस जमाने में, आप सोचिए। अभी भी त्रिपुरा में बहुत जगह है जिधर में जाने के लिए बहुत मुश्किल होता है, पहाड़ चढ़ के, नदी को पार करके, जंगल से जाना होता था। और पहले जमाने में, महारानी के टाइम में जंगली जानवर, बहुत कुछ होता था। फिर भी महारानी भी बाकी औरतों के जैसे ही थी, ऐसे ही जगह में उनका पालन पोषण हुआ। वो भी बहुत कठोर, खराब समय से गए होंगे, मुश्किल से जिया होगा। अभी देखा जाए तो हम लोग का जिंदगी बहुत अच्छा है। बात करने के लिए मोबाइल फोन है, लाइट है, electricity, fan, AC, अच्छा घर है। पर महारानी का भी तो एक समय होगा जब वो बेचारे कोई छोटा सा बांस का घर में रहते होंगे जंगल में, पर आगे बढ़ने का उनका भी एक मन था। तो इसीलिए बढ़ के वो पैलेस में वो आई, दो दो महाराजा का जन्म दिया। कोई कहते तीन, पर दो का तो बीर चंद्र, ईशान चंद्र तो थे ही। तब पूरा लोगों का दुख देख के महारानी और उनके जो महाराज और बच्चे थे, उन्होंने समझा कि नहीं, हमको अपना त्रिपुरा को आगे बढ़ाना है। कैसे बढ़ाएं? कुछ आधुनिक चीज करके बढ़ाना पड़ेगा। तब जाके हमारे जो कानून थे उसको भी डेवलप किया, उसको भी बदला। भाषा को थोड़ा सा और बढ़ावा देने के लिए लिखित रूप में किताबें निकाले। महाराजा बीर चंद्र का लाइब्रेरी दुनिया का सबसे बेस्ट लाइब्रेरी में गिना जाता है, बहुत लोगों को पता नहीं है। महाराजा बीर चंद्र एक साइंटिस्ट थे, आर्टिस्ट थे, गुड एडमिनिस्ट्रेटर और इंडिया का फर्स्ट फोटोग्राफर, जिन्होंने अपना रानी लोग को भी उतना ही इज्जत दिया और हर फील्ड में उनको इनकरेज किया, उनको बताया, नहीं, तुम लोगों को भी आगे चलना है। तो हमारे महाराजा लोग ने बहुत कुछ किया और हम लोग वही वंश के हैं। तो महारानी सुदक्षिणा देवी जमातिया समाज से थी, पर उनका शादी कहाँ हुआ? महाराजा के फैमिली में। तो उनका जो खून है, वो हमारा अंदर भी खून वही है। जो आपके अंदर खून है, हमारा भी खून वही है। इससे बड़ा thansa क्या हो सकता है? इससे ज्यादा हमारे अंदर और क्या है? यही खून का रिश्ता हम लोग का हजारों साल से चल रहा है और इसको हम लोग को आगे और बढ़ाना है। बस इतना ही बोल के, हम ज्यादा नहीं बोलना चाहते, आप लोग बहुत देर से रुके हुए हैं, पर हम आप सबको कंग्रेचुलेट करना चाहते हैं, धन्यवाद बोलना चाहते हैं कि इतने शुभ अवसर पर आपने हमको बुलाया। हमको बहुत अच्छा लगा आप सबसे मिलके। हम आप सबको khulumkha बोलना चाहते हैं। ऐसा और भी मौका हो, हमको अभी एक यहाँ पे एक लेटर भी दिया है Bwrwi Bodol ने, एक हॉल बनाने के लिए, तो वो हम महाराज को जरूर बोलेंगे, ताकि हमारे समाज को कल के दिन कुछ भी प्रोग्राम करना हो तो वो बहुत अच्छे तरीके से हो जाए। हम लोग हमेशा आपके साथ हैं, इसीलिए आप कभी मत भूलिए। आगे बढ़ने के लिए हमेशा महाराज का फैमिली, माणिक्य डायनेस्टी आपके साथ आगे से रहा है और जिंदगी भर तक, लास्ट पल तक हम रहेंगे। Hasteni joto lukurokno puila khulumma yapharo. Chini TTAADC no prai 4.5 bosor romwi lukurok Maharajani twijulmung bai je chwng TTAADC chalok tongmano loge rwi tongbaimani bagwi jotono kha kaham tei khulumma yapharo. Belai khe hambai, chwng last 4 and half year o chwng chini TTAADC chini limited fund ni bisingo phano chwng lukurokni bagwi je samung kaham tangnani hwnwi chatiyokmani bisingo lukurok nuknai ja omo hai chwng samung tangwi mamani no nirokno sai khwna rwano. Chini industries department, chini jubokrokni income generate khainani bagwi chwng borokno 600 e-auto chwng borokno distribution khaikha, je Tiprasa bekar tongnai, jodi auto chalogwi income khainai hwnwi uansuknai rokno, borokno chwng online registration khairogwi Gramin Bank bai tie up khaiwi e-auto chwng distribution rwwi rwkha. Bwskango bo chini Tipra Ham scheme bo hai chalok khaijaknai. Tipra Ham scheme ni bisingtwi no borokno low rate of interest bai. Jeta phataro nwng naha hinkhe 14%, 12% omo hai khe rate of interest ma rwo. Phiyaba chini oro TTAADC o chwng guarantor bo nangya, low rate of interest bai chwng borokno rwkha only 6%. Bo hai kheno back end subsidy bo chwng borokno 75,000 rwjak. Borokni bagwi insurance bo facility tongo, jeta je auto beneficiary thwiwi thangkha hinkhe boni family o jate o recovery khainani bagwi problem wngya na twi. Bono uansugwi no chwng borokno insurance bo khai, credit insurance khai rwjak, je beneficiary thwiwi thangkha hinkhe, kunu karone accident wngwi thwi thangkha hinkhe, bo automatically recover wngwi thangnai, omo hai khe chwng khaikha. Hinkhe boni sara bo chwng khwtwng chini traditional dresses no chwng promote khainani bagwi chwng jotono sai mano, chini Tiprasa, chini Tiprajwk rok ek somoi o Agartala o thangwi rignai kangwi gurikha hinkhe sak sakno belai lachijago. Phiyaba Maharaj phaimani yagulo chwng chini Tiprasani traditional dress no chwng jebabe promote khainani bagwi chatiyokha, omo tabuk sudu chini Tiprasani bisingo simi ya. Buini kubuni dophani bwrwi rokbo chini rignai no, risa no kanwi mwchangjagwi ma tongjak baikha. Omo Maharaj ni uansukmung baino possible wngo. Hinkhe chwng joto ADC village o no equal portion khaiwi chini rignai swnanani bagwi khwtwng bakha, ulo bo continue tongnai. Bahai kheno chini health sector o, health sector o chini limited fund jotono sai mano. Phiyaba chwng hospital chwng tabuk tang tongo, tabukni modernized hospital almost painani phaiching thang tongo, 150 bedded hospital complete wng thangnai. Sak ham chini bagwi belai khe chini Tripura hai haste o bebostha kaham khainani nango, bono sak tharwino, bono nahorwino sak hamno chwng nojor rwkha. Haikhe hospital chwng kaisa kaham swnanani chini imang, bubagrani imang, omo fulfill wngna nai tongo. Bo hai kheno chwng mobile medical unit, jeta kami amchaini lukurok healthcare ni beparo mungsa saimaya, borokno chwng healthcare facility tei awareness rwnani bagwi mobile medical unit chwng soita chalok khaiwi hasteni thung amchaio borokno medical test, check up khairwi almost mane 6000 ni above lukurokno chwng medical free check up khaikha. Bai kheno operation bo haino last 2 year o free operation chwng oroni o chini Kherengbar hospital o khairwi kom se kom 2000 ni above chwng operation pairokha, nini gallbladder stone hondi, nini tamo sanai tumor hondi, bahairok belai kirma singsa rugirok operation khaijagwi success wngwi thangbaikha. Bahai kheno chwng tamo sanai chikon chikon mane chini bikra family tongnai bahairokno masing jorao ri kutung blanket chwng borokno blanket bo chwng distribution khaikha. Hinkhe omo hai kheno chini Industries Department, Tribal Welfare Department, omo hai khe jotono janja department ni chwng yapri sewi khaimani hai khe Education Department o bo chwng B.Ed training rwnani bagwi bosor brumno chwng 25 jona, 25 jona chwng B.Ed training ni sponsorship bo rwui tongo borokno. Ta bwskango bo rwjagwi tongnai, rwjagwi no thangnai, omo hai khe scheme swnamjak, jate chini Tiprasa je tamo chini B.Ed porinani scope manya, donation roi manya, rang kolokya, omo hai tongnai rok, borokni je mane low income group rokno chwng selection khaiwi borokno chini Education Department ni hoite ICFAI hai tei onyaino jagao chwng sponsor rwui borokno pori rwui tongmani, bobo chini oro omo yapri sejak. Thik bahai kheno Khumpui school chwng jotono sai mano, aswk agini salo Khumpui school aswk demand kwrwi, phiyaba chwng Tipra Motha Maharaj netrite phaimani yagulo Khumpui school belai demand barwi thangkha. Hostel ni intake capacity onek kwbang barirwi ma thangkha. Agi jeta girls 200, boys 200 khe tongmani, chwng phaimani yagulo no borokno intake capacity bairwi hostel o bo chwng 750 jona intake capacity barai rwui borokno facility rwui tongkha. Hinkhe chini bikra rok thik ase, paharni borok rok joto lekha porinani bagwi aswk sep maya phano chwng Khumpui hai hostel chwng create khaiwi sujuk rwnani chatiyok kha. Thik bahai khe chini PWD department ni hoite chwng chini Niti Ayog ni fund chwng phaiphro bisi bangya 10 crore tongmani, bo bai chwng bono bo sub zonal 10 ta sub zonal office chwng construction khaikha. Almost 10 ta construction khaimani o satta almost chwng inauguration khai paikha, bad baki tabok bo inauguration khaimani ready tongo, koyek dino chwng bono inauguration khainai. O sport ni jagao chwng last 2 year chwng TTADC Super League khaikha. Super League khaiwi chini chwrairokno, especially young generation rok jara football bai thwng tongnairokno, borokno promote khainani bagwi je chwng chatiyokmani omo success wngkha. Tripura hasteo omo hai khe puila chini TTADC o no event kotor khaiwi chwng TTADC Super League khailai mankha. Boni yagulo chwng TTADC ni ICA department bai chwng Tipra Idol khailaiwi jara rwchanai mwsanai borokno promote khainani bagwi Tipra Idol chwng songsalaikha. Tipra Idol ni bisingo chini rwchanai rok hachugo tongnai, konama o tongnai porjonto jara sijakya je chini chwrai talent tongnai rokno, borokno naitugwi tobonai hwnwi saktharwi chwng Tipra Idol khaimani. Borokno chwng last 2 year nukha, borok je first, second, third mai thangnai rok tabukbo borokni career swnamani opportunity manwi tongo. Jaga jaga o program hinkhe borok invite khaijagwi, rwchawi, public ni bwskango khwnarogwi borokni career no swnamnani bagwi career agogwi tongo, omo chwng nukha. Hinkhe chwng bahai kheno culture, Tiprasani rich culture no chwng promote khainani bagwi London hai hasteo global stage o chwng represent khairwi mankha. Jeta Maharajani saktharmung, Maharajani chatiyokmung, boni uansukmung je hasteni lukurok uansugwi maya je salsa London hai jagao chini Tiprasa rok performance khaiwi chini culture no phunugwi manai hwnwi. Chwng jotono sai mano chini Tiprasani rule khaijak kwrwini bagwi taxation wngthung, nini jekono administrative function khaini wngthung, onek problem chini TTADC chwng phaimani swkang nukjagwi tongo. Jeta chwng bono bill rok bo swnamkha, chini land use bill chwng swnawi pass khaikha, nini taxation ni bill chwng swnawi pass khai rohorkha. Chini teibo ADC village committee ni chwng amendment pass khai rohorkha, jeta ADC village election wngkha hinkhe vote wngo chini ADC amchaio, kintu counting hall wngo nini ADC baire non ADC area o. Hinkhe onek somoio chini Tiprasani dominate area wngya hinkhe aro jagao dispute wngo, nini kok banglaio. Hani bagwi chwng TTADC uansukha, jehetu ADC village committee mane chini Tiprasani bagwi se hinkhe Tiprasani bisingo no amchai bisingo no lekhawani bo wngthung. Hai hwnwi chwng Tiprasa amchaio vote lekhanani, counting hall khainani, bohai rok ma khainai hwnwi bohai bill rok bo chwng swnawi pass khaikha. Thik bahai kheno chini ICA department tei tourism department ni chwng miliwi chini culture, chini historical monument rok chwng kwbangma identity belai protection khaini nango hinwi uansugwi no chwng jaga jaga o chini Maharaja Bir Bikram, nini tamo sinai, SD Barman, bohai statue rok chwng swnawi chini Khumulwng Park o bo tabuk swnamjak tongo. Oro lama rok bo, chini Khumulwng lama o bo tongo. Nini Maharani Kanchan Prabha Devi, nini tamo sinai Bir Chandra Manu o Maharaja Bir Chandra Manikya, omo hai rok chwng statue tawi chini history no chwng revive khainani bagwi chesta khai tongo. Chini tourism chwng belai khe chini haste o develop khaini nango. Recently chwng water fountain chwng inaugurate khaikha Maharaj ni yaktwi. North East ni jotoni sai mane naithokuk tei kuchukuk chini water fountain, Maharaja ni saktharmung bai no chwng NHC o recently tabuk chwng TTAADC ni bobon chwng Shillong o khaini hinwi long time chini project pending tongmani, recently tabuk sanction wngkha, asa khaibo chwng Shillong o jaga rok clearance wng thangkha hinkhe fund to sanction wng paijak almost 5 crore ni, chwng TTAADC bobon rokbo samung tangmanai, chwng phaiphuru ni simi bono project proposal rohormani. Omo hai khe chwng chini Tiprasa no jate phatar haste o bo porinani medical treatment ni bagwi thangwi subida manai jat, omo hai yapri sewi tongo. Bahai kheno chini industries department bai chwng Tata Strive bai Tata Group ni hotel management chwng swnamwi tongo. Tabuk oro jaga chini Khumulwng tamo swnai narwai tongthai jeta tongmani aro jaga hotel management ni training center khuloknani bagwi tabuk samung starting tongo.